Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala imamil anbiya wal mursalin habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Wa qala ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatul liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Al-ayah. Sadaqallahul azim. Amma ba'd. Al-mukarram dumateng para alim, para ulama, para kiai, sesepuh bini sepuh, Bapak Takmir Masjid Nurul Hidayah Karangsari saha jamaahipun saking bapak-bapak, ibu-ibu, sedaya remaja masjid, pengurus ingkang tansah dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Boten kasupen saudara-saudaraku kaum muslimin dan muslimat, sedaya warga Karangsari Ngemplak sedayanipun ingkang tansah di dalam naungan rahmat ridho Allah Subhanahu wa taala. Wonten pepanggen menika boten sanes, boten wonten ucapan ingkang langkung sae menggahipun kita sedaya wonten isat menika. Monggo kita hadiraken ucapan hamdalah dan kita resapi wonten ing manah kanthi estu. Monggo kita ucapaken alhamdulillahi rabbil alamin. Dene menapa kula saha panjenengan wonten ing saat menika di tengah-tengah yaitu bencana alam yang sudah kita lihat, kita saksikan di media-media massa, di Twitter, di Facebook, di TikTok, di berita televisi, mriko-mriko kenging banjir. Alhamdulillah saat niki ngantang aman, lan khususipun luweh-luweh jamaah niki sipun paringi sehat wal afiat. Mugi-mugi sedaya dipun sepura dosanipun nggih medal saking majelis menika tansah dipun paringi ati ingkang adem, ingkang ayem, lan mugi-mugi estu-estu dipun paringi istiqomah anggipun ibadah dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala pinaringan husnul khotimah pungkasanipun. Allahumma amin. Sholawat sasalam tak terlupakan, mudah-mudahan tetap tersanjung curah limpahkan kepada junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah menuntun kita dari zaman kegelapan menuju zaman yang terang benderang yaitu agama Islam. Dan selanjutnya Bapak Ibu nerusaken nggih menika tabarukan ngala berkah kisosipun wali songo, salah satunya adalah Sunan Giri ingkang dereng rampung kalau winginane nggih Sunan Giri nggih nika nggih Sunan Giri. Monggo kita SMS saderengipun kalih Mbah Sunan Giri. Lek SMS tegene wali niku gampil mboten tek biaya, langsung nggih langsung dumugi nggih Fatihah ingkang kita sampaiaken, ingkang kita hadrohaken dan kita kirimaken niku nggih kecepatannya melebihi kecepatan suara, melebihi kecepatan sorotnya lampu. Jadi langsung tumuju dumateng rohipun Kanjeng Sunan Giri. Asalkan lek maos niku estu nggih, estu khudu hadir dumateng panjenenganipun Mbah Sunan Giri. Mugi-mugi pikantuk barokahipun. Allahumma amin. Lan Sunan Giri niki datukipun
kakekipun leluhuripun Kiai Haji Abdurrahman Wahid Gus Dur. Kersane niki kula bulan baleni cek jelas bilih Gus Dur niki adalah salah satu keturunanipun Mbah Sunan Giri, biar martabat daripada kiai yang satu ini terus melambung tinggi sehingga dikenang banyak orang, khususnya para simpatisannya yaitu kaum Nahdliyin dan umumnya warga negara Republik Indonesia. Allahumma amin. Ila hadrati habibina wa safina wa qurrati a'yunina sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wa ila hadrati jami'il minal anbiya wal mursalin wal auliya syuhada salihin sahabati wa tabi'in samil malaikatul muqarrabin sultan sultanil auliya syedi Syaikhul Qadir Qaddas sirahu wa jami' arwahi masyayikhil ladzi dzukira fi dzikril ghafilin wa bil akhasi jami' sunan wali songo ajmain sairi auliya illahi fi Jawa wa Madura wa bil akhasi Syekh Abdul Azim bin Baidowi Mbah Segala rahimahullahu ta'ala wa nakhususan khasa ila hadrati ruhi Maulana Ainul Yakin Kanjeng Sunan Giri rahimahumullahu ta'ala. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Khususan arwahi abaina wa ummahatina jadadina jadatina kal bakal cikal bakal karawasari kaum rejo minal muslimin al muslimat alamin. Sedaya jamaah Karangsari, sedaya masyarakat Karangsari sedaya fafiru ilallahi lahumul Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Kita awali kanthi istighfar monggo. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataaya. Rabbi zidni ilman nafi'an wa wafiqni amalan shalihan. Ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'a sya'ni wa darajim adfatayajib lami ya ilal judi wal karami. Ya ilal judi wal karami. Sunan Giri putra Blambangan raleren-leren nampa ujian karana sabar lan teguh iman akhire mulya monggo pengiran akhire mulya monggo pengiran. Ya
Rabbal alamin ya ghailal judi wal karami ghailal judi wal karami. Sallu ala nabina Muhammad. Mbah Sunan Giri sebelum beliau jejer dados pengasuh pondok pesantren Sunan Giri, nama beliau adalah Maulana Ainul Yakin yang punya dua istri yaitu Dewi Wardah putrine Kiai Ageng Bungkul atau Sunan Bungkul. Juga menikah dengan putrinya Sunan Ampel namanya Dewi Murtasiah dalam waktu semalam gitu. Sak sore Ainul Yakin rabi Pindu sing siji dadi mantune Kiai Ageng Bungkul dengan jalan yaitu tidak sengaja mengikuti sayem rikala Ainul Yakin ingkang sampun dipun janjikaken Mbah Sunan Ngampel kate dipek mantu sore isuk niku kalih Mbah Sunan Ampel niku ken sungkem dhisik. Ken sungkem ning ngene Kiai Ageng Bungkul teng Wonokrama, seorang ulama besar juga yaitu bekas mantan tumenggung kerajaan Mojopahit jenenge Kiai Ageng Supo. Kiai Ageng Supo niku ahli pembuat senjata, pembuat keris, pembuat tombak, juga pembuat jimat-jimat. Niki Kiai Ageng Supo nih. Sasampunipun lanjut usia, Kiai Ageng Bungkul nyuwun izdi pangestu, nggih nyuwun leren, nyuwun pensiun, kranten usiane sampun senja, sampun lanjut usia, akhirnya diizinkan. Nah, sesuai dengan yaitu perjalanan sesuai dengan takdir Allah, beliau menemukan hutan di Surabaya namanya Hutan Bungkul. Disitulah beliau berdomisili, mendirikan pondok pesantren dan dijuluki Sunan Bungkul. Alhamdulillah nggih rikala Mbah Sunan Bungkul niki wau sampun matahun-tahun teng mriku dipun karuniai yaitu seorang putri namanya Nyai Wardah. Nggih Ki Ageng Bungkul niku ngedalaken sayembara ngeten, sing sapa wonge bocah santri kok mlaku-mlaku nanggone kebonku kok neng kono kuwi keceblokan buah delima, tek bocahe ora mati ora lara maka bakal yo iku dadi calone jodhone anakku. Sementara itu ada yang keceblokan, ada yang kejatuhan, sakit meninggal. Subhanallah, sesuai dengan apa yang ditakdir Allah. Ternyata Maulana Ainul Yakin niki sasampunipun sungkem nang Sunan Bungkul kejatuhan buah delima, diceritakan kepada Sunan Ngampel. Cekak cerita akhirnya miturut penuturan Mbah Sunan Ampel, nah Ainul Yakin berarti kamu akan mendapat jodoh putri Kiai Ageng Bungkul sesuai dengan sayembara yang sudah saya utarakan tadi. Nah setelah itu sesuai dengan janji Sunan Ampel juga dinikahkanlah, yaitu Ainul Yakin mendapat putri Sunan Ampel namanya Dewi Murtasiah.
nggih, Putri Murtasiah niki putrine Mbah Sunan Ampel dengan Nyai Karimah. Nyai Karimah istri keduane Mbah Sunan Ampel. Dadi Mbah Sunan Ampel iki garwane nggih kalih. Enten sing sepindah Dewi Condrawati Putri Mojopahit, duwe anak Sunan Bonang, Sunan Derajat, mari ngono Dewi Khofsah, Dewi Saroh dan Dewi Syariah. Sedangkan istri yang kedua yaitu Nyai Karimah binti Kembang Kuning, niki duwe anak kalih Dewi Murtosimah dan Dewi Murtasiah. Dewi Murtosimah dipek bojo Raden Patah Raja Demak Bintoro. Sedangkan Dewi Murtasiah iki dipersunting oleh Ainul Yakin alias Sunan Giri atau Ainul Yakin Joko Samudro atau Raden Paku yang menjadi muridnya Sunan Ampel. Nah, lek ngono Maulana Ainul Yakin iki yo misanane Sunan Ampel, yo muride Sunan Ampel, yo mantune Sunan Ampel. Allahumma sholli ala Muhammad. Setelah didampingi dua istri, nah Ainul Yakin ini ada gumpalan tanah yang telah diambil oleh ayahmu ketika waktu itu singgah ke sini. Beliau berpesan amanah ini supaya disampaikan kepada engkau ketika engkau sudah mengalami pengembaraan panjang menuntut ilmu melanglang buana. Nah, akhirnya diberilah yaitu gumpalan tanah tadi yang itu diambil dari puncak Giri, diambil dari puncak Giri tanah itu. Digawa oleh Maulana Ishaq ketika terjadi tragedi di Blambangan. Akhirnya Maulana Ishaq niki undur diri baik-baik, mampir nang ngene Sunan Ampel nih ponakanku Sunan Ampel. Jadi Sunan Ampel ponakane Maulana Ishaq. Ponakanku Sunan Ampel, gampangane ngoten cara genahe. Iki titip salah satu dari wasiatku, titip iki lemah sok lek Raden Paku wis dewasa kon goleki lemah iki ning Bukit Giri. Bukit Giri iku wis tak dongani, gampangane cara genahe ngoten. Wis tak dongani ndek kono muga-muga sok dadi masa depane anakku yaiku ngedekne pondok pesantren, dan jadikanlah yaitu Giri itu sebagai sentral dakwah, yaitu sentral dakwah para wali, di antaranya yaitu ya Mbah Sunan Giri itu sendiri. Nah, setelah itu berangkat ke Bukit Giri. Pada tahun itu adalah 1481 Masehi. Bayangkan sekarang sudah 2022. Lah tahun Mbah Sunan Giri atau Ainul Yakin ini mendirikan pondok pesantren tahun 1481 Masehi. Beliau merintis pondok pesantren di Bukit Giri. Lahirnya Mbah Sunan Giri 1442. Berarti kurang lebih beliau umur 41 tahun lagi mendirikan pondok pesantren. Allahumma sholli ala Muhammad. Mendirikan pondok pesantren di Bukit Giri. Lama kelamaan ini berdatanganlah para santri-santri dari lereng-lereng Bukit Giri, dari daerah sekitar, dibawa oleh berita itu dibawa oleh nelayan, pedagang dari mancanegara, dari penjuru pelosok negeri Mojopahit, dari antar pulau, lebih-lebih dari Ternate niku kathah sanget Bapak Ibu. Dari Ternate niku kok wadah murid-murid Sunan Giri. Tenapa kok teng Ternate? Soalnya Ternate niku adalah tempat masa kecilnya Joko Samudro nalika diasuh oleh Nyai Ageng Pinate. Dadi wong Ternate niku wau menyatakan diri, mosok Joko Samudro ngedekne pondok pesantren nang Giri.
Akhirnya wong Ternate niku berduyun-duyun membuktikan yang Bukit Giri ternyata betul Joko Samudro menjelma menjadi seorang ulama, pendiri pondok pesantren kedua setanah Jawa, ya, setelah pondok pesantrennya Sunan Ngampel. Allahumma sholli ala Muhammad. Waktu terus bergulir, hari ganti minggu, ganti bulan, ganti tahun, tambah tahun, kerajaan pondok pesantren Sunan Giri, pesantren Ainul Yakin nyelot gede, akhirnya Maulana Ainul Yakin dijuluki Sunan Giri. 7 tahun setelah berdirinya kerajaan pesantren Giri, akhirnya pesantren Giri ini menjelma menjadi pemerintahan dan menjelma menjadi kerajaan Islam pertama di tanah Jawa adalah kerajaannya Sunan Giri. Allahumma sholli ala Muhammad. Beda lagi dengan Demak secara skala internasional yang dikenal dunia itu adalah Majapahit. Majapahit ini kerajaan besar di Jawa yang akhirnya berujung yaitu kehabisan putra mahkota yang beragama Hindu, dan saatnya sudah tiba putranya Raja Brawijaya yang beragama Islam mendirikan kerajaan Demak Bintoro niki tahun 1500 Masehi. Ini berdirinya kerajaan Demak Bintoro yang dikenal dunia, tapi secara lokal Jawa ini yang dikenal sebagai perintis kerajaan Islam pertama adalah kerajaannya Sunan Giri. Allahumma sholli ala Muhammad. Ini Sunan Giri, dan beliau menjadi raja di Giri namanya yaitu Sultan Abdul Fakih. Nah, Sultan Abdul Fakih niki dia mendirikan kerajaan Giri ini berada di kawasan yaitu bawahan Majapahit. Jadi Mojopahit niku tasih eksis, tasih berjalan pemerintahan di era Brawijaya V. Dalam satu versi, kan cerita itu berversi-versi. Ada yang pendapat begini, tapi dalam satu versi Mbah Sunan Giri niku mboten purun menghadap teng Mojopahit. Akhirnya Prabu Brawijaya memberikan surat undangan supaya Sunan Giri mau yaitu datang ke Majapahit. Lebih-lebih kerajaan Giri berada di bawah kawasan Majapahit, mestinya tunduk. Nah, iku Gusti Sunan Giri boten purun menghadap. Lajeng utusan dari Majapahit tadi niki sempat bentrok kali penjaga pintu gerbang kerajaan Giri, terjadi kegaduhan dan salah satu meninggal. Salah satu murid Sunan Giri ini lapor datang Sunan Giri, Kanjeng Sunan niko rencang penjaga niko enten sing pejah, enten bersih tegang, enten kegaduhan, menjadikan emosi saling serang, dan salah satu ada yang meninggal. Mbah Sunan Giri pas mulang ngaji ngoten langsung Sunan Giri niku ngedalaken pulpen diuncalne teng langit, langsung pulpen niku menjelma menjadi sebuah keris, langsung menyerang kepada prajurit Majapahit, menghabisi prajurit Majapahit hingga tak ada yang tersisa. 1, 2 hari, 3 hari, 4 hari, 1 minggu Brawijaya niku niki berpikir lah nanti prajurit cinta
napa niku sing tak kongkon nanggone kerajaan Giri kok ora mulih pasti terjadi ketegangan dengan kerajaan Giri karena mungkin ada pembangkangan, mungkin ada peperangan, mungkin ada diserang begal atau yang lainnya. Akhirnya ketika Brawijaya ini mendengar kalau prajuritnya ini ternyata habis di Padepokan Giri, langsung dia Brawijaya mengirim 2000 pasukan prajurit Majapahit disuruh memberikan ultimatum peringatan keras, lek ora gelem madhep nang gone Majapahit maka bunuh saja, luluh lantakan kerajaan Sunan Giri. 2000 pasukan tadi ya, karena Mbah Sunan Giri inilah waliullah, tentunya sudah diberi perlindungan gaib oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi prajurit niku wau ketika menatap ke pesantren atau kerajaan Giri niki punya pengalaman yang berbeda-beda. Enek kalane pesantren Giri iki sebuah hutan. Jadi prajurit-prajurit niki mlebu alas dan tidak pernah kembali. Enek kalane prajurit niku melihat pesantren Giri ini sebagaimana samudra. Akhirnya ning kono berenang sampai tenggelam tenggene samudra. Tak satu pun bisa kembali ke Majapahit. Nah, setelah itu 1 hari, 2 hari, 3 hari, 1 minggu, 2 minggu wis iki Prabu Brawijaya sangat murka. Kirim langsung pasukan yang sangat luar biasa, yang jelas dengan kekuatan itu akan luluh lantah hancur kerajaan Sunan Giri. Ternyata ketika sudah persiapan matang berangkat ke Giri dengan ribuan prajurit, apa yang dikatakan oleh penjaga Kanjeng Sunan, ini prajurit Majapahit kian banyak jumlahnya, lipat berkali-kali, mereka ingin meluluh lantakan kerajaan kita. Tenang saudaraku, tenang dulur-dulur. Akhirnya Sunan Giri niku mengambil pasir. Mengambil pasir ya tidak banyak, tidak segenggam, tidak. Pasirnya ini konon kabarnya jumlah pasir atau kerikil niki sesuai dengan jumlah prajurit Majapahit. Jadi pasir ini ketika ditaburkan ini menjadi lebah-lebah. Lebah niku punya sasaran sendiri-sendiri. Punya sasaran sendiri-sendiri, yaitu menyerang prajurit-prajurit Majapahit. Umpamane prajurit kabeh 5.000, ya lebah kabeh 5.000. Lah sing diserang niku, sing diserang oleh lebah-lebah tadi apa niku? Senes napane, senes tangane, senes punggunge, senes awake tapi ndas atau kepala. Mulane sejak iku dijuluki tawon iki tawon endas. Ya dimulai dari ceritanya Sunan Giri niki enten tawon endas. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi dari 3 penyerangan tadi gagal total dari kerajaan Majapahit. Bapak Ibu sairin wa sairat rahimakumullah. Mbah Sunan Giri ini dalam cerita riwayat ya, dari versi satu versi lain ini banyak yang mengatakan Mbah Sunan Giri ini adalah wali yang mensiarkan Islam di Jawa ala ahli sunnah wal jamaah, tapi mengikuti garis putihan. Garis putihan. Jadi para sunan ternyata ya cempriki enten rahasiane. Rahasia napa? Rahasiane niki enek wali putihan, enek wali abangan. Wali putihan iki yaitu para sunan dan murid-muridnya mensiarkan Islam ala ahli sunnah wal jamaah di antero pulau Jawa yang tidak menggunakan adat istiadatnya orang Jawa. Nah ini mengikuti jejaknya Mbah Sunan Ngampel. Sponsore sinten wali putihan niku ya kuwi nggih menika Syekh Maulana Malik Ibrahim dari Turki. Ngoten nggih. Diterusne karo Sunan Ngampel, Sunan Giri, Sunan Derajat dan
murid-muride kabeh iki ora gawe dina pon wage kliwon lek rabi anake sing wedok iki tanggal pira laire dina apa engko laire sing lanang iku napa niku tanggal pira laire napa niku dinane apa pasarane apa engko gethuke iki petemu 17 apa 29 niki lek wali putihan mboten damel niku yakin dateng Gusti Allah nggih to soalé niku mboten pengaruh blas kalih kodhok kodare Gusti Allah wis yakin ora tek gawe ngoten-ngotenan. Ora tek gawe napa itung-itung naga dina, naga sasi, naga windu, naga taun, naga sari, naga sastra. Ora tek gawe niku. Lah media-media dakwahe, alat-alat dakwahe niki ya identik dengan kearab-araban, sholawatan, maulidan, istighosah, tibaan, napa niku hadruan. Nggih termasuk al-barzanjian nggih niki adalah media dakwahe nggih para wali-wali putihan. Lah wali abangan niku napa? Wali sing nyiaraken agama Islam tataran tanah Jawa ala ahli sunnah wal jamaah tapi masih mengikut sertakan adat istiadatnya orang Jawa yang disponsori oleh Syekh Subakir diterusne kalih Kanjeng Sunan Kalijaga terusne kalih Kanjeng Sunan sinten Muria terusne kalih Sunan Kudus Sunan Kudus niki napa niki ada cerita niki pun niki pun isan derek Sunan Kudus niki ada sesuatu yang sangat menyolok nggih yang sangat menyolok sekali kalau dia ini adalah wali abangan. Buktinya apa? Nang gene makame Sunan Kudus berdiri Masjid Agung Al-Aqsa. Masjid dengan kubah yang sangat terkenal nggih, sangat masyhur Masjid Al-Aqsa nggih. Niku teng sisihe niki enten bangunan menara sing mirip dengan arsitektur Hindu. Mirip kali pura, ngoten lho. Mirip napa Bu Pak? Mirip pura ya. Nah, jadi enek agok napa kubah yang menjadi simbolnya orang Islam dan ada bangunan mirip pura ning sisi masjid. Nah, tapi fungsine dingge menara. Lah niku murid-murid niku tanglet Kanjeng Sunan. Lah niku lakne bangunane tiyang Hindu. Bangunannya tiang Hindu. Iya, iku ngono simbol toleransi. Iki awake dhewe agama Islam ya simbole kubah. Lah sisi iki mau mestine menara ki ya ala Islami ngono. Tapi iki menara ning ngene Sunan Kudus niku beda. Nggih kaya napa ne gayane pura nggih. Termasuk menyerupai pura nek orang Hindu. Iki mbuktekne lek wong Islam kuwi ya iki toleransi menghormati karo agama ya dalam hal sosial dalam hubungan tata zahir bau membau tolong menolong. Tapi kalau masalah ritual ibadah sudah lakum dinukum waliyadin. Untukmu baik agamamu dan untukku baik agamaku. Yo lakonono agamamu, yo tak lakonane agamaku. Lah neng gene Kudus niku mboten enten tiyang sadian bakso sapi mboten enten. Rawon sapi gak ana teng mriku, cilok sapi nggih mboten enten. Sing teng mriku sing enten ya kuwi bakso kebo karo soto kebo nggih. Soale Mbah Sunan Kudus niku ya pesen sampean ning daerah Kudus kene tak wasiatne aja pisan-pisan nyembelih sapi. Muridnya takok Kanjeng Sunan, sapi niku lak halal tenggene agamane kita ya halal, tapi awake dhewe urip nggih iki ning tengah-tengahe keluargane awake dhewe iki
Hindu. Kalau kita menyembelih sapi kita senang, sisi lain saudara kita terluka hatinya, kecewa. Jangan sampai itu terjadi. Nah, akhirnya untuk daerah Kudus ini saya larang untuk menyembelih sapi sampai saat niki. Sampai saat ini teng mriku jenengan umpama panggih bakso sapi iki paling pendatang, gitu. Pendatang umpama ning kono gak kuat suwe, soalnya sing mangan bakso sapi teng mriku mesti gatelen. Niki duwe napa nih istilahnya duwe sabda kados mekaten menika. Lek pun gatelen kudu ziarah ngene Mbah Sunan Kudus, njaluk sepura ngene Mbah Sunan Kudus lagi iso waras. Iki buktine nggih Mbah Sunan Kudus niki adalah wali abangan. Wali abangan media dakwah yo gending-gending. Gamelan kesenian-kesenian Jawa saat ini termasuk sing gawe jaranan niku sinten Sunan Ngudung. Sinten Sunan Ngudung niku bapake Sunan Kudus. Bapake Sunan Kudus namanya Raden Usman Haji, yang Raden Usman Haji makamnya di makam Trawulan Mojokerto. Niki sampun anu dereng niki. Ampun nggih. Sampun monggo niki kita tutup nggih, kita ngalah barokah. Muga-muga senaosa sekedhik crita menika saged beto hikmah manfaat kangge kula sapanjenengan sedaya lan akhiripun mugi-mugi kita dados jamaahipun Mbah Sunan Giri kelak di yaumil qiyamah. Allahumma amin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan turaghibu wa tunashitu wa tuhammisu bihal jihad liya wa ila dinil Islam wa tuhammisu bihal jihad liya wa ila
شفاعة وهذا مطلبي يا نبي يا رسول الله يا نبي لك الشفاعة وهذا مطلبي يا نبي أنت المرتجى يوم الزحام اشفع لنا يا خير الأنام أنت المرتجى يوم الزحام اشفع لنا يا خير الأنام اشفع لنا يا حبيبنا اشفع لنا يا حبيبنا لك الشفاعة يا رسول الله يا نبي يا رسول الله يا نبي لك الشفاعة وهذا مطلبي يا نبي يا رسول الله يا نبي لك الشفاعة وهذا مطلبي يا نبي لذنا بك يا حبيب أنت للخلق يا طبيب لذنا بك يا حبيب أنت للخلق يا طبيب اشفع لنا يا حبيبنا اشفع لنا يا حبيبنا لك الشفاعة يا رسول الله يا نبي يا رسول الله يا نبي لك الشفاعة وهذا مطلبي يا نبي يا رسول الله يا نبي لك الشفاعة وهذا مطلبي يا نبي يا رسول الله يا نبي لك الشفاعة وهذا مطلبي يا نبي يا رسول الله يا نبي لك الشفاعة وهذا مطلبي